Família, què tal? Torno a ser aquí. Avui un vídeo una miqueta diferent. Acabo de fer Dimoni. El penjo sencer perquè veieu com és. Fet amb un palangana com jo, amb la meva rígida. Que bé va aquesta bici. I veureu que jo la zona dels salts me la salto, ho faig així pel costadet i tal. Es pot fer, es fa bé. Jo el fa qualsevol, així de clar. I això, us el deixo. I a veure què us sembla, si us agrada aquest tipus de vídeos i tal, deixeu-m'ho aquí baix i en faig més. Fa xapa, Vinga, fins la pròxima. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall.
loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I